Fáilte romhat go dtí an seimineár gréasáin seo a thugann réamhrá agus léargas ar an téama Scileanna Litearthachta Leanaí a Fhorbairt. Tugann na léargais seo taighde san áireamh, chomh maith le cinntí cigirí i suíomhanna luathfhoghlama agus cúraim, agus an chomhairle a sholáthraíonn cigirí chun feabhsú a chur chun cinn. Ba cheart an chomhairle uile a chuirtear ar fáil sa seimineár gréasáin seo a mheas i bhfianaise na dtreoirlínte sláinte poiblí atá i bhfeidhm. Scrúdaítear sa seimineár gréasáin tosaigh seo scileanna luath-litearthachta agus déantar iniúchadh ann ar an gcaoi ar féidir le daoine fásta tacú le leanaí agus a gcuid scileanna litearthachta á bhforbairt. Beidh muid ag díriú go príomha ar theanga labhartha agus scileanna luath-léitheoireachta agus scríbhneoireachta. Nuair a smaoinímid ar an téarma 'litearthacht', b'fhéidir gurb iad scileanna na léitheoireachta agus na scríbhneoireachta an chéad rud a smaoinímid orthu. Mar sin féin, tá sé thar a bheith tábhachtach a thuiscint go leagtar bunsraitheanna na litearthachta go han-luath i bhforbairt an linbh. Sna chéad seachtainí de shaol an bhábaí, déanfaidh sé nó sí miongháire, is comhartha luath é sin, go deimhin, go bhfuil an leanbh ag déanamh cumarsáide. De réir mar a fhorbraíonn an leanbh, leanfaidh sé nó sí de bheith ag gáire, ag déanamh teagmháil súl, ag úsáid gothaí agus leideanna neamhbhriathartha chun cumarsáid a dhéanamh leis an domhan. Leanfar leis na hiarrachtaí luatha sin, agus níos déanaí ina dhiaidh sin beidh an leanbh ag plobaireacht agus ag athrá fuaimeanna, ag éisteacht agus ag freagairt fuaimeanna agus ag aithris rann. I ndeireadh na dála, bogfaidh sé nó sí ar aghaidh chun leabhair agus scéalta a roinnt, chun a bheith ag scríobh agus chun teicneolaíocht a úsáid le cumarsáid a dhéanamh. Tugtar faoi deara an tábhacht a bhaineann le tacú le forbairt scileanna litearthachta i mblianta tosaigh an linbh in Aistear, an creat curaclaim luath-óige. Sin an creat atá mar bhonn agus taca leis an gcleachtas i suíomhanna luathfhoghlama agus luathchúraim. Ag tagairt do scileanna éiritheacha litearthachta, luann Aistear an méid seo a leanas. Baineann sé seo le leanaí ag forbairt tuisceana ar ábhar clóite agus ar theanga mar bhunús don léitheoireacht agus don scríbhneoireacht. Trí eispéiris súgartha agus phraiticiúla, feiceann leanaí ábhar clóite agus déanann idirghníomhú leis de réir mar a thógann siad ar a bhfeasacht i ndáil lena fheidhmeanna agus a choinbhinsiúin. Ina theannta sin, cuimsítear sa Chreat Cáilíochta don Oideachas Luathbhlianta an táscaire a luann gur laistigh den suíomh, cothaítear scileanna éiritheacha sa teanga, sa litearthacht agus san uimhearthacht. Díríonn sé sin aird ar a thábhachtaí atá sé labhairt, éisteacht agus súgradh le leanaí chun a gcumas a gcuid smaointe a chur in iúl agus a léiriú trí theanga, chló agus cruthaitheach i rith a gcuid ama i suímh luathfhoghlama agus cúraim. I suíomhanna luathfhoghlama agus cúraim, is minic a bhreathnaíonn cigirí go dtugtar tacaíocht do leanaí cumarsáid a dhéanamh ar bhealaí éagsúla, agus go n-úsáideann siad agus go léirmhíníonn siad straitéisí cumarsáide neamhbhriathartha. Nuair a thugtar soláthar ardchaighdeáin faoi deara, is minic a mholann cigirí na deiseanna a bhíonn ag leanaí labhairt agus éisteacht lena gcleachtóirí luathbhlianta agus lena bpiaraí. Sa bhunscoil, sé churaclam teanga bunscoile an bunús le haghaidh foghlaim teanga. Is féidir tacú go mór le forbairt teanga linbh trí idirghníomhaíochtaí minice ar ardchaighdeán le daoine fásta, mar shampla tuismitheoirí an linbh, teaghlaigh agus cleachtóirí luathbhlianta. Féachfaimid anois ar roinnt straitéisí is féidir úsáid chun úsáid teanga a spreagadh agus a leathnú. Ar dtús, déanfaimid machnamh ar a thábhachtaí atá sé a bheith sofhreagrach. Nuair a thugaimid freagra dearfach ar leanaí ina n-iarrachtaí cumarsáid a dhéanamh ó bhéal, foghlaimíonn siad gur rud dearfach é úsáid teanga, gur féidir leis a bheith spraíúil agus go bhfuil brí ag baint le teanga. Tá ról suntasach ag daoine fásta maidir le hiarrachtaí leanaí chun cumarsáid a dhéanamh a threisiú. Is féidir le babaithe óga cumarsáid a dhéanamh trí theagmháil súl a dhéanamh, trí mhéar a dhíriú ar rud agus trí fhuaimeanna plobaireachta. Tá sé tábhachtach dúinn a chur in iúl go dtuigimid. Ansin is féidir linn freagra a thabhairt ar a leideanna neamhbhriathartha trí theanga a chur lena ngníomhartha. Mar shampla, nuair a dhíríonn bábaí a mhéar ar éan, is féidir linn a rá, 'Ó, feicim go bhfuil tú ag féachaint ar na héin. Rachaimid amach ar cuairt chucu, an bheirt againn le chéile. Tá frithghníomhartha briathartha agus neamhbhriathartha tábhachtach agus is é ár n-aghaidh an chéad cheann díobh sin. B'fhéidir go dtugann tú faoi deara an fhreagairt chorraithe a bhíonn ag bábaí nuair a bheannaítear dó nó di nó nuair a spreagtar é nó le miongháirí croíúil. Féadfaimid freagra ó bhéal a thabhairt freisin, trí smaointe an linbh a leathnú trí cheistiúchán oscailte. Féadfaimid fiú a bhfuil an leanbh ag roinnt nó ag plé a scríobh síos nó a tharraingt. I suíomhanna luathfhoghlama agus cúraim ina dtugtar faoi deara cleachtas eiseamláireach, is minic a dhéanann cigirí nóta de go ndéanann cleachtóirí smaointe, mínithe agus breathnuithe an linbh a nótáil. Tabhair faoi deara go minic freisin go mbíonn comhráite ag cleachtóirí agus leanaí ina gcuimsítear ceisteanna oscailte a spreagann leanaí chun a dtuairim a chur in iúl. Dearbhaíonn agus spreagann an cineál freagrúlachta sin don leanbh é, í chun coinneáil orthu a gcuid smaointe a chur in iúl ar bhealaí éagsúla. Méadaíonn athrá focal, rann agus amhrán úsáid leanaí as stór focal agus teanga agus iad ag caidreamh ar bhealach spraíúil. Is iad amhráin shimplí athráiteacha le gluaiseachtaí cuid de na chéad bhealaí a fhoghlaimíonn bábaithe teanga nua. De réir mar a théann leanbh in aois, is féidir leo dul chun cinn trí scéalta agus amhráin atá ar eolas acu a chanadh nó a léamh arís agus arís eile. Féadfaidh an páiste a bosa a bhualadh leis an rithim nó cnag uirlisí simplí a úsáid. Is féidir le leanaí an téacs a thuar fiú, tríd na pictiúir sa leabhar a léirmhíniú. Cuireann an cineál sin rannpháirtíochta le scéalta le foghlaim na bpáistí agus déanann sé an fhoghlaim a chomhdhlúthú. Is bealaí iontacha iad scéalaíocht ó bhéal, seónna puipéad agus rólghlacadh chun úsáid oscailte chruthaitheach teanga a spreagadh. Is bealach iontach iad leathnúithe chun samhail a dhéanamh ar conas focail a chomhcheangal i bhfrásaí gearrtha agus in abairtí, ag úsáid na bhfocal atá á rá ag leanaí cheana féin i gcomhthéacs. Cuidíonn leathnúithe le tógáil ar smaointe agus spéiseanna leanaí chun comhráite a leathnú. Mar shampla, d'fhéadfadh sé go ndíreodh leanbh a mhéar ar charr agus 'carr' a rá, agus féadfaidh an cleachtóir freagra den chineál seo a thabhairt, 'Sea, is carr mór gorm é sin. Trí theanga atá níos casta a mhúnlú, is féidir linn tacú le cumas leanaí faisnéis nua a phróiseáil agus stór focal agus gramadach nua a fhoghlaim. Cuidíonn dearbhuithe le féinmheas agus meon dearfach a chothú agus spreagann siad leanbh chun teanga a labhairt agus a úsáid go muiníneach. Trí dhearbhuithe a úsáid go laethúil, líonaimid inchinn linbh le teachtaireachtaí a chuideoidh leo níos déanaí sa saol. Mar shampla, is féidir leat an leabhar a léamh, is féidir leat an scéal a insint. Aithníonn cigirí luach na n-idirghníomhaíochtaí dearfacha idir daoine fásta agus leanaí, a dhearbhaíonn forbairt ar láidreachtaí, scileanna agus muinín na leanaí. De réir a chéile, forbróidh leanaí óga tuiscint go n-úsáidtear siombailí chun cumarsáid a dhéanamh. Forbraíonn an tuiscint sin go neamhfhoirmiúil. Mar shampla, de réir mar a bhíonn páiste ag súgradh agus de réir mar a idirghníomhaíonn leanbh i suíomh luathfhoghlama agus cúraim, beidh eispéiris aige nó aici i dtimpeallachtaí ina bhfuil an focal clóite, lena n-áirítear comharthaí, lipéid, leabhair agus póstaeir. Breathnóidh an páiste freisin ar dhaoine fásta ag léamh agus ag scríobh teachtaireachtaí. Sé an tuiscint sin an dúshraith le haghaidh fhorbairt na litearthachta. Tá roinnt fachtóirí ríthábhachtach d'fhorbairt scileanna léitheoireachta agus scríbhneoireachta an linbh. Tá sé tairbheach, mar shampla, do pháiste taithí a fháil ar idirghníomhaíochtaí ardchaighdeáin a spreagann é nó í chun a chuid smaointe a chur in iúl agus a léiriú. Spreagtar an páiste chun focail agus fuaimeanna a úsáid chun smaointe a chur in iúl agus spreagfar é nó í chun iniúchadh a dhéanamh ar an gcaoi ar féidir siombailí agus cruthanna a úsáid mar léiriú ar smaointe. Tá tábhacht le heispéiris luatha teanga lena n-áirítear caint, éisteacht agus léamh scéalta, déanamh marcanna agus súgradh d'fhonn tacú le forbairt scileanna litearthachta linbh. Mar shampla, féadfaidh leanbh leabhar a úsáid chun rólghlacadh a dhéanamh ar scéal a léamh lena bhábóg, ansin is féidir leis an leanbh a chuid focal a úsáid chun cur síos a dhéanamh ar na pictiúir. agus fiú chun cur leis an méid atá sa leabhar agus cur leis go héasca. Tá foghlamtha ag an bpáiste conas is féidir leabhar a úsáid chun scéal a insint. Soláthraíonn sé sin bonn tábhachtach don litearthacht níos déanaí. Cothaítear eispéiris agus meonta litearthachta leanaí go dearfach, go neamhfhoirmiúil trí shúgradh. Is rud bunúsach é an súgradh maidir le conas is féidir le leanaí scileanna teanga agus litearthachta a iniúchadh, a chleachtadh agus a bheith rannpháirteach iontu. I suíomhanna ar ardchaighdeán, tugann cigirí faoi deara go bhfuil leanaí an-spreagtha le dul i mbun gníomhaíochtaí luathléitheoireachta agus scríbhneoireachta le linn a gcuid súgartha. Úsáidfidh na leanaí acmhainní go neamhspleách agus go héasca chun marcanna a dhéanamh, chun a bheith ag tarraingt agus ag scríobh. Mar shampla, agus iad ag súgradh sa siopa, d'fhéadfaidís liostaí a scríobh, féadfaidh siad gléasadh suas agus rólghlacadh a dhéanamh, amhail gur dochtúir agus othar é nó í, agus siombailí a úsáid chun oideachas a scríobh amach. De réir mar a bhíonn siad ag súgradh, d'fhéadfaidís teacht ar leabhair agus iad a léamh le chéile agus leis na cleachtóirí. Trína gcuid súgartha, is féidir leo a gcuid smaointe a chur in iúl trí pháirt a ghlacadh i rólghlacadh, trí amhránaíocht, damhsa agus prapaí agus puipéid a úsáid. Is tábhachtach le linn na tréimhse sin deiseanna a thabhairt do leanaí súgradh le teanga agus le fuaimeanna, mar shampla focail gan bhrí agus fuaimeanna arda agus ísle. Agus ar ndóigh is riachtanach go gcloisfidh an leanbh neart amhrán agus rann. Seo sliocht as tuarascáil chigireachta oideachais. Leagtar béim ar an gcaoi ar chothaigh an suíomh áirithe sin scileanna litearthachta na leanaí. Tarraingítear aird leis freisin ar an éagsúlacht ábhar atá le fáil le haghaidh léitheoireachta agus scríbhneoireachta le linn súgartha. Léiríonn na grianghraif seo an raon gníomhaíochtaí ar féidir leo tacú le forbairt scileanna litearthachta linbh, sacscéalta agus fearais, deiseanna chun líníocht saor in aisce, téacsanna digiteacha a úsáid, ag imirt le páirteanna scaoilte, ag imirt amuigh faoin aer le bréagáin tógála agus ag déanamh marcanna ag úsáid cailc. Tá sé tábhachtach meonta dearfach i leith na litearthachta a chothú agus maidir leis seo tá eispéiris spraíúla agus tarraingteacha tábhachtach. Tá ról tábhachtach ag an timpeallacht chun cuireadh a thabhairt do leanaí dul i ngleic le hábhair a thacaíonn le scileanna litearthachta agus taitneamh a bhaint astu. Is minic a dhearbhaíonn cigirí go n-úsáidtear leabhair agus limistéir léitheoireachta ar ardchaighdeán chun go bhféadfaidh na páistí iad a úsáid mar dhaoine aonair agus i ngrúpaí beaga. Is iomaí sochar a bhaineann le rochtain oscailte a sholáthar do leanaí ar réimse leathan ábhar léitheoireachta, lena n-áirítear leabhair, irisí, lámhleabhair, leabhair lámhdhéanta agus catalóga. Ar ndóigh, cuirfear focail, coincheapa agus mothúcháin nua. os comhair na leanaí trí shúgradh. Ina theannta sin, spreagfaidh leabhair a gcuid samhlaíochta agus fiosrachta, agus tacóidh leabhair le scileanna cognaíocha, sóisialta agus cumarsáide an linbh a fhorbairt. Tugann leabhair domhan do leanaí inar féidir leo athruithe a iniúchadh agus a thuiscint, imeachtaí nua nó dúshlánacha a iniúchadh agus a thuiscint. Is féidir leabhair a úsáid chun deiseanna a thabhairt do pháistí teanga a chloisteáil freisin, chun mothúcháin láidre agus eispéiris nua a mhíniú. Is féidir meonta dearfacha i leith litearthachta a chothú trína chinntiú go léitear go minic do leanaí. Tá sé an-tairbheach do leanaí scéalta a chloisteáil á léamh os ard dóibh. Tá sé ar cheann de na heispéiris is suntasaí chun tacú le leanaí teanga a fhoghlaim. Baineann leanaí taitneamh as scéalta coitianta a bheith á léamh arís agus arís eile, agus baineann siad taitneamh as leabhair nua spreagúla bunaithe ar na hábhair is fearr leo. Féadann scéalaíocht ó bhéal a áireamh freisin ansin mar cumann na páistí scéalta dá gcuid féin. I suíomhanna d'ardchaighdeán, aimsíonn cigirí go mbíonn scileanna luathlitearthachta na bpáistí an-fhorbartha i gcás ina mbíonn daoine fásta i mbun léitheoireachta os ard agus ag imirt rólghlacadh le leanaí freisin. Agus is fiú a thabhairt faoi deara go bhfuil tábhacht shuntasach ag baint leis an bplé a bhíonn ar siúl timpeall ar an léitheoireacht. Tá sé tábhachtach freisin páistí a spreagadh chun a gcuid scéalta féin a insint. Ina theannta sin, d'fhéadfadh leanaí scéalta a athchruthú ag úsáid grianghraf agus prapaí. Tá go leor buntáistí ag baint leis an gcleachtas sin, lena n-áirítear stór focal a leathnú, a bhaineann le heispéiris phearsanta, ag soláthar teanga do leanaí d'fhonn a ndomhan agus a gcuid smaointe féin a chruthú agus a chur in iúl. Tá sé tábhachtach am a chur ar leataobh gach lá chun suí síos agus leabhar a roinnt. Cruinnigh leabhair éagsúla atá taitneamhach agus tarraingteach. Spreag an leanbh chun a lámha a chur ar an leabhar agus é a bhrath. Dírigh do mhéar ar rudaí sa leabhar agus labhair fúthu. Cuir ceisteanna faoi na pictiúir agus faoi cad a tharlóidh ina dhiaidh sin ina dtuairim. Tabhair freagra ar spéis a léirítear agus ná bíodh eagla ort tobchumadh a dhéanamh nó labhairt faoi na pictiúir. De réir mar a ghluaiseann leanaí timpeall i dtimpeallachtaí éagsúla, tá sé ina chuidiú dóibh treoir a fháil maidir le cló a aithint agus a úsáid i gcáil shóisialta, mar shampla, comharthaí bóthair, comharthaí leithris. biachláir, comharthaí i siopaí agus i mbialanna agus i gclóis súgartha. Roimh i bhfad, aithneoidh agus léireoidh an leanbh comhartha stad agus aithneoidh sé nó sí ainmneacha na siopaí is fearr leis nó léi. Seo a leanas liosta d'fhaisnéis agus acmhainní breise a d'fhéadfadh tacú leat. Seo deireadh an tseimineáir gréasáin. Tá súil againn go bhfuil comhairle chuidiúil ann. Má tá ceisteanna nó tuairimí agat a thagann as an rannpháirtíocht sa seimineár seo, bain úsáid as an seoladh ríomhphoist tiomnaithe chun do chuid tuairimí a chur in iúl dúinn. insights underscore info ag education dot gov dot ie. Gabhaimid buíochas leis na bunscoileanna agus na suíomhanna luathfhoghlama agus cúraim as grianghraif a roinnt linn. Slán.